Karakap i save karim ol perfect flawa. Em i minim olsem ol flawa i ken polinetim ol yet, tasol sampela taim ol binatang na bi i ken polinetim ol flawa tu. Sapos yu planim planti kain kain karakap, planim ol long wan wan net haus bilong em. Planim ol longwe longwe, o yu ken planim bikpela ol kaikai olsem kon namel long banisim ol long narapela. Long kisim gutpela na planti sid, yu mas planim olsem 10-pela karakap long gaden bilong yu. Lukluk gut na kisim ol dispela karakap prut i kamap long ol dispela we i bin kamapim flawa pas, na i luk gut na kamap gut long gaden. Taim ol prut i tanim kala i go pepol, em i redi long kisim sid. Long kisim ol prut, yu ken yusim klipa o han bilong yu na rausim ol. Putim ol insait long net bilum o dis kontena, na putim ol stap long wanpela wik long halivim ol i go malmalum, na i bai isi long rausim ol sid. We bilong rausim na klinim ol sid. I gat tupela we, long lek o yu yusim wanpela masin bilong brukim ol kolim long grainda. Putim olgeta prut i go insait long net bilum, na wantaim lek bilong yu, sanap antap na brukim long opim ol prut. Wokim yet i go inap taim yu lukim olsem olgeta prut i bruk open pinis. Wokim i go na wasim ol long klinim ol sid wantaim klinpela wara. Taim yu yusim grainda masin. Yu ken yusim wanpela grainda masin. Putim ol prut i go insait long grainda masin, na larim masin i wokim wok bilong en. Putim wanpela baket long kisim ol sid na pipia taim ol i kamaut long masin. Nau putim wara i go insait long masin, long wanem em i ken go insait long baket, long halivim yu long taim bilong klinim ol sid. Kapsaitim olgeta ol samting long baket i go insait long wanpela strena long rausim ol arapela pipia i go. Larim olgeta sid i ken go na sindaun long as bilong baket, na isi isi yu ken kapsaitim olgeta doti wara i go. Wasim gen ol sid wantaim klinpela wara, na wasim i go inap taim yu lukim olsem ol sid i klin gut tru. Putim ol sid i go insait long liklik net bilum. Na wasim ol i go, olgeta sid i klin. Yu ken putim antap long pepa tawel o niuspepa long larim ol i stap long rausim wara. Putim ol sid antap long wanpela gutpela hap, aninit long liklik sanlait, long liklik taim, long larim ol sid long rausim olgeta wara long drai gut. Putim ol long wanpela gutpela haus i drai, na win i save ron gut long em long halivim ol sid long drai gut tru, olsem long tupela wik. Long putim sid na holim longpela taim, bai yu mas putim ol long ples i save stap drai na no gat planti wara, ples i save stap kol gut oltaim, na ples i save stap tudak na no gat planti lait oltaim. Putim ol sid long kontena i gat gutpela lid, olsem ol olpela pinat bata na jem kontena, long pasim tait na bai ol sid i ken stap gut. Putim long wanpela hap olsem kabot we i drai, kol na tudak. Ol sid bilong karakap i ken stap gut i go inap olsem 5-pela yia, sapos yu lukautim na putim ol gut. Olsem na no ken lus tingting long raitim nem bilong karakap na yia yu bin rausim na putim ol sid long en. Hia long World Vegetable Center, mipela save putim ol sid bilong mipela long ol foil peket na silim ol. Mipela save putim ol long ais bokis long 4 degrees o minus 20 degrees, em i kol nogut tru. Dispela em i gutpela long holim ol sid long stap longpela taim tru.